Gynradd Plascrug. Jack! Osian! Ryswch! Dewch yma! Mae'r bws ar ei ffwrdd! Paid â gweiddi, Karen! Mae nhw ddigon o'r amser! Rydyn ni'n ymaffi'r pasio! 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 Anghofiwch y pasio! Mae'n castio'n digwydd heddiw! Beth ydy castio? Taflu le'n sgota neu rhywbeth? Paid â siarad dwlu. Ti'n gwybod yn iawn. Mae'r ysgol yn castio ar gyfer sioe gerdd bore yma. Wyt ti'n mynd i ganu, Karen? Wel, mi wyt ti wedi mynd i ymdrech gyda'r holl golir na. Mae hi'n edrych fel treifl ar goesau. Mae gen ti lais da i ganu. Mi welais Jack yn o. Twpsyn, dwi'n mynd i ganu ar lan y môr fel hyn. Ar lan y môr mae rosys cochion. Ar lan y môr mae lilys gwanion. Ar lan y môr mae nghariad yna. Wow, Karen, ti'n drewi. Ges ti ffath yn y sent yna bore yma? Bobl bach, Karen. Sioe ysgol yn unig ydi hwn. Nid cyfweliad ar gyfer y West End. Esgusodwch fi, Miss Parry Jones ydw i. Mae'r ferch yma'n dalen togi iawn. Mae angen ychydig mwy o ymarfer, wrth gwrs. Wel, diolch yn fawr i chi, Miss Parry Jones. A beth wyt ti'n gallu wneud? Dydw i bendant ddim yn mynd i ganu. Dwi'n fwy o rapiwr. Wel, gadewch i ni'ch clywed chi. Wrth gwrs. Dwi'n driblo, dwi'n pasio, dwi'n taclo, dwi'n gwibio, dwi'n cicio, dwi'n sgorio, dwi'n chwimma, dwi'n rapio. Fi di gorau yn ysgol Nantyfro. Waw, Jack, ti'n ffantastig. Pwy sydd eisiau gwrando ar rap mewn sioe gerdd? Wel, dwi'n siŵr gallwch chi gynnwys ychydig o rap yn y sioe gerdd. O, diolch i chi, Miss Parry Jones. Ydych chi'n mynd i'r castio yma hefyd? Wel, dwi ddim yn gallu canu, dawnsio na rapiwr. Ond, dwi'n meddwl... Tyrd osian, meddyliau'n gynt bu wyt ti am ei wneud. Dwi'n meddwl a gwneud ychydig o actio. Ti yn actio? Ond os, mi roi ti'n rhy swil. Wel, dwi am actio fel sylwebydd chwaraeon. Sylwebydd? Beth ar y ddeiad ydy sylwebydd? Rhywun sy'n disgrifio gêm fel droed ar y teledu neu radio. Fel Nick Parry neu Malcolm Allen. Edrycha, mae gen i feicroffon. Wel, yn wir, mi fyddai clywed ychydig o sylwebaeth gen ti yn hyfryd o Sian. Gadewch ni wrando arnoch chi. Wel, oce. Mae Jack yn taclo, mae'n dacl galed, mae'n ennill y bil, mae'n gwibio i lawr y cae. O na, mae'n llithro, ond mae'n nôl ar y draed. Dim ond dyn ar ôl yw'r giro, mae'n seithi, go! Hyfryd, mi rydych chi'n siŵr gael swydd ar S4C? O na, mae'r bws yma'n hwyr. Ydych chi'n iawn? Oes angen ffonio ambulance? O na, mae'n iawn. Peidiwch â phoeni. Hei, mae'r bws newydd basio a dwi ddim am stopio. O na, mi rydyn ni am fethu'r castio. Dim cyfle i ganu, i actio, i rapio. Aroswch funud. Helo, ysgol Nantyfro. Miss Parry Jones sydd yma? Ie, dyna chi. Rydw i yma gyda 3 o ddisgyblion yn yr ysgol, ac mae'r bws i'r ysgol newydd ein pasio. Archebu tacsi? 5 munud? Wrth gwrs, gallwch ddod yn y tacsi.
efo fi. Diolch yn fawr. Ond fyddwn ni hwyr i castio.